Le vent hurle à travers les branches mortes. Tu t'appelles Wirth et tu nous as perdus. Tu regardes ton petit frère, Grégory. Il sourit, inconscient du danger. Son innocence est un poids écrasant sur tes épaules. Tu aurais dû être plus courageux. Tu aurais dû lui dire la vérité. Au lieu de ça, vous êtes piégé dans cet endroit appelé l'inconnu. Le brouillard avale vos pas. Chaque ombre semble vous observer, attendant le moment parfait pour frapper. Tu sursautes au moindre bruit. Tu es censé le protéger, mais tu es terrifié. Un oiseau bleu nommé Béatrice vous suit. Elle dit pouvoir vous ramener chez vous. Peux-tu seulement lui faire confiance? Tes poèmes, tes doutes, tout cela n'a plus d'importance ici. Seule la survie compte. Greg s'arrête pour parler à une grenouille. Ton cœur bat à tout rompre. Ce n'est pas un jeu. Tu n'as pas d'épée, pas de carte. Seulement cette cape ridicule et ta propre lâcheté. On dit qu'une bête rôde dans ces bois, qu'elle se nourrit des âmes perdues. Est-ce que tu es déjà perdu? Le ciel nocturne ne ressemble pas à celui de chez vous. Il est vide, froid, silencieux. Tu t'assois sur une souche. Le désespoir commence à s'infiltrer dans tes os comme un poison lent. Wirth, regarde ce que j'ai trouvé, crie Greg. Tu n'as même pas la force de le gronder. Si tu fermes les yeux, peut-être que tu te réveilleras dans ta chambre. Peut-être que tout ceci n'est qu'un mauvais rêve. Mais l'odeur de la terre humide te ramène à la réalité. Tu dois avancer. Tu dois ramener Greg à la maison. Les arbres s'élèvent comme des barreaux de prison. L'inconnu ne veut pas vous laisser partir. Le chant lugubre d'un bûcheron résonne au loin. Chaque habitant de cet endroit porte une tragédie silencieuse. Tu essaies de jouer de ta clarinette pour te calmer. Mais les notes meurent dans le brouillard sans aucun écho. Où allons-nous, Wirth? Demande Greg. Tu détestes cette question, parce que tu n'en as aucune idée. Tu mens. On rentre chez nous, Greg, suis-moi. Le premier mensonge d'une très longue série. Tu continues de marcher, mais la forêt ressemble à un labyrinthe sans fin. Chaque arbre est un miroir de ta propre confusion. Une lueur perce l'obscurité. Le bûcheron apparaît. Ses yeux sont hantés par un chagrin que tu ne comprends pas encore. Il te prévient. Il parle de la bête, de l'huile, de l'obscurité. Ces mots s'enroulent autour de ta gorge. Tu essaies de jouer les grands. Tu agis comme si tu avais tout sous contrôle, mais tes mains tremblent de terreur. Le blé de sa hache résonne. Un rappel constant que le temps file et que la nuit approche toujours. Tu te retournes? Greg joue dans la boue. Il rit. Comment peut-il rire alors que vous êtes aux portes de l'enfer? La panique te fait crier. Tu lui hurles d'arrêter d'être un enfant. Tu lui craches ta propre peur au visage. Son sourire disparaît. Il baisse les yeux. À cet instant, tu te rends compte que tu es le vrai monstre de cette histoire. Vous arrivez à Pottsfield, une ville de citrouilles. L'atmosphère est lourde, faussement joyeuse. Enoch, leur chef, vous regarde de haut. Êtes-vous prêt à nous rejoindre? Demande-t-il d'une voix d'outre-tombe. Un frisson glacial te parcourt l'échine. Tu comprends soudainement. Ils sont morts, et ils vous veulent avec eux, condamnés à creuser. Tes mains d'adolescent ne sont pas faites pour ce travail, mais la peur te donne de la force. La sueur coule sur ton front. L'absurdité de votre situation te donne envie de pleurer. Pendant ce temps, Greg danse. Il danse avec les morts. Il ne comprend pas que la faucheuse danse avec lui. Tu le regardes, le cœur serré. Tu dois préserver cette innocence, même si cela doit te coûter la vie. Tu attrapes la main de Greg et vous fuyez. Vous courez loin de Pottsfield, retournant dans les bras froids de la forêt. La nuit tombe de nouveau. Le froid te mord la peau à travers ta fine cape. Et puis, tu l'entends. Une respiration lourde venant des ténèbres. La bête vous observe. Ton premier réflexe est de cacher les oreilles de ton frère. Il ne doit pas entendre la chanson de la mort. Une larme silencieuse glisse sur ta joue. Tu es Wirth, le grand frère, et tu n'as jamais été aussi impuissant. Tu pousses la porte d'une auberge, espérant y trouver de l'aide. L'endroit est rempli de fous, de voleurs et de tailleurs. L'aubergiste te pointe du doigt. « Qui es-tu, jeune pèlerin ?» te crie-t-il. Tu ne sais même plus quoi répondre. Tu n'es pas un pèlerin, ni un héros. Tu es juste un adolescent lâche, habillé avec un vieux manteau d'infirmière. Béatrice murmure à ton oreille. « Ce ne sont que des idiots, Wirth. Partons d'ici. » Tu aimerais avoir son assurance. Vous fuyez à nouveau, sous une pluie battante. La boue colle à tes chaussures, ralentissant chaque pas. Vous embarquez sur un étrange navire peuplé de grenouilles. Greg est aux anges, mais ton estomac reste noué. Tu regardes Béatrice. Pour la première fois depuis longtemps, tu as l'impression de ne plus être seule. Tu lui fais confiance. Mais l'inconnu se nourrit de tes espoirs pour mieux les briser. Béatrice vous a conduit dans un piège. Adélaïde, la vieille sorcière, vous observe avec avidité. Elle veut faire de vous ses esclaves. La trahison te brûle le cœur, mais l'instinct de survie prend le dessus. Tu attrapes Greg et tu brises la fenêtre. « Wirth, attends !»
crie Béatrice. Mais tu ne te retournes pas, tu ne feras plus jamais confiance à personne. Vous errez dans une forêt sans fin. La neige commence à tomber. Le froid de l'hiver fige tes membres. Tu tombes à genoux dans la neige. Tu es épuisé. Tes poumons brûlent. Je n'en peux plus, Greg, murmures-tu. Ton petit frère te secoue. Il te chante une chanson idiote pour te faire sourire, mais tes larmes gèlent sur tes joues. Tu fermes les yeux. Les racines de l'Edelwood commencent à s'enrouler autour de tes chevilles. La forêt réclame son dû. C'est si facile de s'abandonner. De laisser la bête effacer tes peurs, tes regrets, ta vie. Mais Greg ne pleure pas. Il regarde l'obscurité avec une détermination que tu n'as jamais eue. « Je vais nous sauver, Wirth, dit-il doucement. Et il s'éloigne dans la tempête, te laissant seul. Quand tu ouvres enfin les yeux, le vent a effacé ses empreintes. L'horreur te frappe de plein fouet. Tu as laissé ton petit frère seul avec la bête. Ton cri déchire le silence glacial de l'inconnu. Greg, tu cours. Tes jambes sont engourdies, mais la culpabilité est un moteur plus puissant que le froid. Tu tombes dans un ravin glacé, l'eau noire t'engloutit. Autrefois, tu te serais laissé noyer. Mais pas aujourd'hui. Tu refuses de mourir tant que tu ne lui as pas demandé pardon. Tu t'extirpes de la glace. Béatrice te retrouve. Elle s'excuse en pleurant, mais tu n'as plus de colère en toi, seulement de l'urgence. Le vent hurle la chanson de la bête, une mélodie envoûtante qui attire les âmes brisées. Tu aperçois le bûcheron. Il est à terre, vaincu, son lampion roule dans la neige. Et là, sortant des ombres, la bête apparaît. Un cauchemar fait de branches mortes et d'yeux lumineux. Tu ne trembles pas. Ta peur s'est évaporée, remplacée par une rage désespérée. Où est ton frère ? Tes yeux se posent sur un petit arbre d'Edelwood en train de pousser. Le sang se glace dans tes veines. C'est Greg. Des branches noires s'enroulent autour de son petit corps glacé. Il est en train de devenir un arbre. Tu tombes à genoux et tu arraches les racines de tes mains nues, t'écorchant les doigts. « Greg, réveille-toi » supplies-tu. Il ouvre à peine les yeux. « Désolé, Wirth, j'ai été un mauvais leader. » Tes larmes chaudes tombent sur son visage froid. « Non, c'est moi, c'est ma faute. J'ai été un lâche. » La voix mielleuse de la bête résonne. « Il est trop tard pour lui, mais je peux garder son âme dans ce lampion. Si tu nourris la flamme avec de l'huile d'Edelwood, il vivra à l'intérieur pour toujours. Prends le lampion, Wirth. » C'est le même marché qu'elle a fait avec le bûcheron. Une éternité d'esclavage pour une fausse promesse. Tu regardes la flamme. Ton ancienne version, faible et éperdue, aurait accepté sans hésiter. Mais tu as grandi dans ces bois. L'inconnu t'a brisé, puis t'a forgé. Tu lèves les yeux vers la bête. Tu vois enfin la vérité. L'âme dans le lampion. Ce n'est pas celle d'un enfant. C'est ton âme qui était là-dedans, n'est-ce pas ? Dis-tu avec un calme glaçant. La bête recule. Tu as gagné. La bête hurle de terreur. Son mensonge est brisé. Tu lui tends le lampion, refusant son marché empoisonné. C'est ton problème, pas le mien, dis-tu. Tu laisses le bûcheron éteindre la flamme, mettant fin au règne de l'obscurité. Le vent se calme instantanément. Tu enveloppes le corps glacé de Greg dans ta propre cape. Tu dois le réchauffer. Tu dis au revoir à Béatrice. Elle a retrouvé sa famille. « Merci, Wirth, murmure-t-elle. Tu ne l'oublieras jamais. Tu portes ton frère dans tes bras. Il est si lourd, mais tu ne ressens plus aucune fatigue, seulement de l'amour. Une lumière apparaît au bout du chemin. Pas celle d'un lampion diabolique, mais la lueur crue de la réalité. L'air froid de l'inconnu disparaît, remplacé par le bruit strident d'une sirène d'ambulance et l'odeur du goudron humide. Tu ouvres les yeux. Vous êtes dans l'eau glacée de la rivière de votre ville, au pied d'un pont. Tu te souviens de tout. La fête d'Halloween, ta peur de parler à Sarah, votre chute par-dessus le mur du cimetière. Tout cet incroyable voyage, l'inconnu n'était-il que les limbes entre la vie et la mort. Peu importe, tu l'as sauvé. Tu sors Greg de l'eau en haletant. Les secouristes se précipitent vers vous. À l'hôpital, l'odeur antiseptique t'agresse. Mais quand tu vois Greg se réveiller, ton cœur explose de soulagement. Il sourit, et sa grenouille croasse depuis le bout de son lit. Il n'a rien oublié. Il brille. Sarah est là, elle aussi. Elle écoute la cassette stupide que tu lui avais enregistrée. Tu ne ressens plus de honte. L'inconnu t'a appris une chose fondamentale. La peur de vivre est bien plus dangereuse que la peur de mourir. Tu n'es plus le garçon terrifié par son propre reflet. Tu es le grand frère qui a vaincu la bête. Ailleurs, dans un autre monde, le bûcheron retrouve sa fille. Béatrice vole avec sa famille. Tout est à sa place. Greg te tend la main. Vous sortez de l'hôpital ensemble, sous le soleil d'automne. Le monde réel est chaotique, parfois effrayant, mais il est vôtre. Vous avez survécu pour le vivre. Le mur du cimetière est derrière vous. La mélodie de l'inconnu s'efface et la vraie vie commence.